Sí, nosotros facíamos con un xuncu, buscábamos un xuncu porque pola vera los regueros siempre suele haber xuncos. Pasábamos eso con unos forcadinos y un xuncu allí, polos regueros pasábamos y facíamos un molín. Con las picas de los xuncos íbamos espetándonos así, eso, y abrían un poco así, pasábamoslo, cuando nos parecía que taba la medida, pues cortábamoslos y poníamos, si podíamos, otros así, que nun rompiera el xuncu, porque los xuncos por dentro son mui huecos, rompen mucho. Y así, pues poníamoslo allí nos forcadinos y ala, venía l'agua. Mira, ya que íbamos metiendo así, despacín, así, pasándolo pa así, así despacio, que nun rompiera así, eso, y poníamos así, todos a una medida así, y entonces quedaban bien así, todos a una medida, y entonces iba cogiendo l'agua, cuando va pasando l'agua, va cogiendo y echando pa allí, echando pa allí, y ahí va funcionando ya. Mira, por aquí, antes íbamos metiendo así, metíamos así, despacín así, pasábamoslos un poco pa allá y otro poco pa acá así, que fueran todos d'una medida así, porque así al coger el nivel del agua va dando vueltas él solo así. Repetíamoslo así, poníamos así, y onde había un regueru así, ¡hala! Sí, sí, moléu el molín, sí. El molín moler, moléu, el ratón comer, coméu, ¿cuánto quies por ratón? Cinco duros y un doblón. Eso decíamoslo cuando íbamos así. Sí, dábamos la vuelta así. Ya la decía, ¡hala, que ya ta el molín moliendo! Antes íbamos al molín, así a tarde al oscurecer, a moler pa facer les papas. Decía, ¡hala, ya ta el molín moliendo! Ya podemos facer les papas. Cuando semábamos un poco maíz así, que se semara, semábase mucho, pero bueno, cuando empezábamos así, eso, decíamos, bueno, pa rabo los domingos ya tenemos. Como estos así de cualquier palo, que así bien apicazaos, pa que ficieran un furaquín así alrededor así, pa poner eso que nun llevara l'agua, pero así tenía que plantar a la vera del regueru. Y entós buscábamos unos forcadinos así y ya lo facíamos allí. Cuando nun había agua, facíamos soplando, poníamos así los forcadinos así, eso tenemos por ahí, decía, de vueltas.